Indak ka dikili tapi kain, tasampai ateh pagaran. Dak ka disabuik doh lai acara lain, ko mah curito dijalankan. Ari pagi den urang babiduak-babiduak, taruih ka subarang Sariabi, carito masuak tabilang Sutan Palembang. Kito bilang samaso itu tumpak dek inyo Sutan Asril, sudah lah limau dibalinyo. Sarato malah jo kaseinyo, cukuik jo alat pai mandi, lansuang balimau ka tapi. Maklumlah Sutan Asril tadi dek inyo, malah lupo di diri dek Sutan, lupo ka badan. Dak takana doh lai umanat guru, co itu bana malah kini. Lah balimau Sutan di tapian, sampala anyuik ka muaro, lapeh disemba buie. Banyak di Dibilang samaso itu tumpak kapado Sutan tadi, lah sudah mandi di tapian, sakali kucimpuang ilia, duo kali kucimpuang mudiak. Si jogak, si jogi-jogi, talatak alu dalam lasuang, nan congkak kalau nyo mandi, lain buninyo kateh anjuang, den bilang samaso itu. Sudah mandi kito bilangkan, dietong nan Sutan Asril, nyo ambiak kumain maso itu, nyo baka kumain putiah, asok mandulang ka udaro, karatan kumain barui, sadang dipintak inyo kini. Sadang dipintak inyo sorang, sadangkan inyo malah maso itu, nyo unjamkan lutuik nan duo, takuakan kapalo satu, mamintak tampek nan karamat, apo lai buah dipintaknyo. Kok lai barasa rajo bapak ambo, turun ka ambo rajo juo, barasa puti mandeh kanduang, turun ka ambo puti juo, co itu katonyo kini, tibokan kudo rancak ambo. Sarato malah ayam kinantan, baitu bana malah nyo kini, sarato pakaian salangkoknyo, itu bana nan ka nyo pintak, cukuik jo saluak koto gadang, sarato kari 7 kilo. Co itu bana nan nyo kandakkan, pintak nan sadang lai ka balaku, kandaknyo lai lai ka babari, sarato gantolah kudo ambo, co itu bana katonyo kini, pintak nan buliah kandak balaku, tibo lai barang nan nyo pintak, nan co itu dek Sutan Asril. Lah tibo kudo nan rancak, sato tibo kudo nan rancak, cukuik bakakang palanonyo, sarato gantonyo nan duo, ganto ketek bunyi malalokkan, ganto gadang bunyi manjagokan. Cukuik jo ayam sakinantan, ayam kinantan putiah cuci, disabuang anak Koto Tuo, indak tabado dek ibo ati, tiok diangan lapeh juo, itu bana samaso itu. Aluih tajinyo co gulandak, gulandak dari Indopuro, urang ambiak pamunta banang, kok kandak diak ati baduo, karam biduak samo baranang, baitu bana kasantiangnyo, lah datang sagalo nan nyo pintak. Co itu bana malanyo kini, lah datang sagalo nan nyo pintak, indak lamo sasudah itu, tumpak kapado badan Sutan. Lakek pakaian lai angkatannyo, lakek sarawa lah panjang panjuik, lakek lah baju lah guntiang kaliang, tateliang saluak di kapalo, pasisik ka di sabilah, co itu bana sakutiko dikapi ayam sikinantan. Lah nyo racak kudo nan balangnyo, sato nyo racak kudo di tapian, bunyi ganto mandayu-dayu. Nyo lalu tantang nan rami, sato babunyi lah ganto kudo, takajuik gadih di ateh anjuang, mancaliak putiah bungo satangkai, mamandang kini lah ka ilaman, lah tampak Sutan di atehnyo. Lah tampak Sutan malah di atehnyo, sadang dek inyo urang nan gadih, bakato sadang ateh anjuang. Nyo caliak bana jaleh-jaleh, ayo iko nan ka jodoh ambo, ko indak paja buruak sajo. Nan jo kudo malah patah pinggang, itu tak patuik jodoh ambo, tapi kok Sutan nan baru tibo ko, iyo jodoh wan lah diak kanduang. Lah badan lah gadih. Ari badarok patang juo, lah lalu kudo nan di sinan, maalun bunyi ganto kudo, galok lah bumi dipandang. Urang banyak ka bi maliek, den etong sinaran nan gadih turun di anjuang paranginan di. Turun nan dari anjuang paranginan, basigayuik di kaso lamak, mangasan jari nan 10, 12 jo rakam cincin, marantak di ruang tangah, manjambo ka ruang tapi, jo alah rusuah ka dilenga, rusak badan karano ati. Lah tibo di ruang tapi, manjambo ka barando gadang, jadi langsuang sakalinyo turun janjang, lah taruihnyo ka ilaman, sato nyo tibo nde di alaman, nde sayang maimbau sajo, tuan nan sadang lalu. Tuan kanduang nan baru tibo, ka ma juo kudo dialu, iko lah tampek diam kudo, itu bana katonyo kini, di siko kandangnyo nan elok, itu kamuniang pawitannyo. Itu bana kato nan gadih, manjawab Sutan sambia jalan, tapi kudo balari lambek-lambek. Kudo balari lambek-lambek, onde dek kanduang nan rancak manih, lai tantu dek adiak kini, usah ditimbo biduak padang, minyak di dalam kualinyo, jan dek cinto urang dagang, bisuak kok sansai di dirinyo. Kecek itu bana katonyo kini, usah dilendo padi ladang, bisuak jatuahnyo manyularo, usah dek cinto ka rang dagang, salai kulindan kanai juo. Itu bana katonyo kini, manangih si Neran nan gadih, yo Tuan dangakan bana, nak urang dari Siboga, kadoknyo pai ka tapian. Kok indak namuah Tuan singgah, co iko lah badan manangguangkan. Itu bana katonyo kini, Tuan kanduang cubolah pikia, cubolah inok manuang bana. Salaruik salamo iko, indak mancubo ambo ka dunia, tak parnah turun ka dunia, kok tak tampak Tuan nan malinteh, tak ado turun ka dunia. Manjawab sinan Sutan tadi, onde diak ei dangakan bana, tumpak kapado badan ambo, apo diarok diak ei bakeh ambo, apo diarok ka dagang sansai. Dangakan bana dek diak kanduang, kudo karap malah baroda kajai, kudo kuniang batapak basi, apo diarok dagang sansai, nan lain banyak diak tampek ati. Itu bana katonyo kini, elok gak kirok dayuang bana. Nak dapek pulau duo-duo, elok gak inok manuang bana, rancak balawan samo kayo diak ei. Rancak balawan samo kayo, baitu bana katonyo kini, mandanga kato caro itu, onde Tuan dangakan bana, tumpak kapado badan ambo, nak urang malah dari Bakabuik ka ilia jalan Sanjo Rayo. Janlah Tuan banyak sabuik, tasingguang ati nan cilako, co itu bana katonyo kini, bukik tinggi kalam bakabuik, Ulando pulang manembak, padi di lamba masak balun. Indak itu tu lai nan ka Tuan sabuik, kasiah sayang talarai tidak, sabab dicinto sampai bangalun Tuan. Sabab dicinto sampai balun, itu bana katonyo kini, alah ka sanang Tuan kanduang. Tapaso Sutan tu singgah, tapaso singgah di sinan, awak singgah kudo takabek, takabek di kamuniang di alaman. Ayam kinantan kito bilang, tabang mambubuang ka udaro, lansuang ka rumah ka kampuangnyo, kito tinggaan ayam tadi, to bilang nan Sutan Asril. Inyo taruih ka ateh rumahnyo, lansuang ka anjuang tinggi, jadi, alah lah sanangnyo nan di ati, alah lah sajuak dikiro-kiro, nan den bilang si Upiak tadi, inyo ka kawin di ari itu. Kalau nan gadih bungo satangkai, kalau inyo nan ka kawin datang mulia lah dari lauik, datang lari nan dari gunuang, datang lasi nan dari bukik, nan co itu samaso itu. Datang Tuanku Kala Kadim mamegang suro saparampek, baitu bana sakutiko nan inyo urang kuat kaba, co itu bana malah kini. Tumpak kapado malah Sutan Asril, di sinan inyo ka dikawinkan, dibacokan doa salamat, salamat malah parkawinan, salamat panganten baru, salamat malah umua panjang, umua panjang rasaki murah, panyakik jauahkan Allah. Baaua jo tabiang lah kaduonyo, co itu bana malah doainyo, doa sampai malah liau lah ilang, urang ulia nan bi tibo. Kawin sudah inyo lah bilang, lah tingga Sutan jo nan gadih, diam di anjuang paranginan, lambek di lamo lah di. Sasudah lah kawin. Alah sahari duo hari, alah sapakan duo pakan, lah sabulan sasudah itu, abih bulan baganti bulan. Abih bulan baganti taun, satahun sajo tolatakan. Residen di Bangkaulu, balayia di tangah lauik, kito latakkan di sinan dolu, nan lain pulo kito sangabuik. Nan lain pulo kito sabuik, kawin sudah samaso itu, indak guno tabilang bana. O tumpak kapado badan inyo, agak sajo malah si Upiak Putiah bungo satangkai, urang nan lain malah nan mainangnyo, samanjak ketek sampai gadang. Rajo si Kapia malah di daerah tu, co itu bana malah kini bagala si Rajo Cino duo jo Rajo Anggek Garang di ei. Kalau di liau malah Rajo Anggek Garang, liau tasabuik dahulunyo, urang bapiti ka namonyo. Ado bakudo pandai tabangnyo, ado panah baracun, baitu bana malah kini, jo itu belanyo tuntuik. Jo itu malah malunyo japuik, itu bana samaso itu nyo ado panah barapi, nan co itu samaso itu indak guno lah dirantang lamo, nan den etong lai Anggek Garang. Tasabuik malah maso dahulunyo, samaso dahulu bana, awak di dalam baintaian, iyo jo Putiah bungo satangkai. Alah 2 taun lamo tak diulang, baru diinok dimanuangkan, dicaliak malah jo palakia, dipandang-pandang kitab nujun, basuo dalam pandapatan, batamu dalam paliatan. Basobok bana dalam kaji, batobok dalam kitabnyo, a nan isi nan tatamu, baso lah lapeh dari tangan. Baniaik malah inyo tu kini, agak lah niaik dalam ati, ka nak mamarangi daerah tu, diparangi malah daerahnyo. Kan iyolah kampuang Putiah bungo satangkai, indak guno kito rantang lamo, indak tabilang lamo lai. Tumpak kapado malah inyo, agak sajo di rajo kini, digorekan ka anak buah, jago lauik jo jago darek, inyo ka pai naiak parang, baduo pai maso itu. Kan iyo nan Rajo Anggek Garang sarato jo Rajo Cino, barangkek sajo malah dari sinan, ado bakudo pandai tabang, sarato panah baracun, cukuik jo panah pambakaran. sarato jo jalo malah di awang-awang. Baitu bana malah kini, lah tabang dari nagarinyo, nyo tuju kampuang Bungo Satangkai. Maalun samaso itu, lambek di lamo inyo tabang, kito tinggaan dalam pajalanan. Ka manuju kampuang Bungo Satangkai, dek lambek lamo sakutiko, kito bilang malah nan Sutan Asril, salamo jo inyo si Upiak baturutan. Bakato si Upiak sakali tu, "O Tuan kandaraan diri, barisuak siang arinyo, tolong carikan kandak ambo, antah ka mati badan diri. Carikan ambo dagiang ruso, baburulah Tuan bisuak pagi, bao dubalang lah, o Tuan." Lah ka ampeknyo. Bao dubalang ka ampeknyo, itu bana katonyo kini tasabuik samacam itu. Sato tasabuik caro itu, kok itu nan adiak kaban, sananglah adiak ka mananti, patuik adiak bakandak dagiang ruso, adiak di dalam barek langawi. Caitu bana malanyo kini, dek untuang ka dian alah, ruponyo malah samaso itu. Barisuak pagi arinyo barangkek sakali Sutan Asril sarato dubalang nan barampek di Caitu bana malanyo kini, cukuik dubalang malah nan barampek, lah dibao anjiang kumbang itam, ditampua malah rimbo nan rayo, mancari malah iyo ruso lia, ditapak jajak ka mandaki. Bakaleso malah jajak ka turun, baitu bana malanyo kini, ka den bilang-bilangkan bana, den etong samaso itu. Sadang dek inyo malah urang mudo tu, agak sajo malah di Sutan Asril sadang baburu ruso lia, kito bilangkan Rajo Angek Garang lah tibo dalam daerah tu. Tumpak Puti Bungo Satangkai, inyo di dalam barek lauik, nyo sadang ateh anjuang tenggi. Tibolah kudo pandai tabang, duo kali kudo mangirok, tibo di anjuang paranginan, tiok ka diampiri anjuang paranginan, indak tabado kasek angin. Indak tabado kasek badai, tak bisa diam di sinan, maalun malah nan Angek Garang, ati batambah paneh juo, dicaliak si Upiak Bungo Satangkai, inyo di dalam barek lauik. Ati rajo batambah berang, ati rajo batambah bangih, dibaka daerah maso itu, dicubo panah barapi, pambaka malah rumah nan banyak. Lah data kampuang satumpak tu, iyo di api malah maso itu, nan tingga rumah duo sajo, rumah Sajik malah tingga sabuah, rumah nan si Upiak sabuah pulo. Duo tu sajo rumah nan tak dimakan api, tak talok dimakan api, lah ilang aka rajo tu kini, den etong samaso itu, lah nyo baka rimbo nan gadang, tapek bana dakek pamburuan. sadang baburu urang ka tatamu. Ruponyo molah urang sadang baburu, Sutan Asril pai jo kudo juo, mangaja ruso nan lia, sadang bakaja anjiang kumbang. Tibo api sadang lai iduik, tabaka anjiang jo dubalang, lah mati anjiang jo dubalang, Sutan tingga sandirian sajo, di ateh kudo malah karamatnyo. Dari kudo batambah kancang, mandongkak lari ka ateh bukik, nyo kaja di kudo pandai tabang, nyo jalo jo jalo awang-awang, dapek tajalo lah diak kanduang. Lah Sutan lah tadi. Lah tajalo lah Sutan Asril tadi, nyo larikan di kudo pandai tabang, nyo bao lansuang ka nagarinyo. Sato lah tibo molah di nagarinyo, maalun asapan Sutan dibueknyo. Tibo di sinan ka nyo pancuangnyo, lah banyak padang nan patah, lah banyak padang mangulipek, ndak talok dimakan basi, karamat ayah nan lah tibo dek Tuan. Pandapek lai dicubokan, ka dicubo pandapek diri, takana lai ndak tampak jalan, baitu bana malah kini. Janji lah mukie pado guru, awak sudah balimau di tapian, lah mansuah ilmu nan dituntuik. Den bilang nan Sutan Asril, awak lai karamatnyo ayah kanduang. Ka nyo pancuang di rajo sakutiko, indak talok dimakan basi. Indak taloknyo dimakan basi, cok itu sajo nan nyo karekan. Lah ilang aka si Rajo Cino sarato malah jo Rajo Angek Garang. Kini nyo ambiak kancak nan gadang, nyo patawikkan api di bawah, nyo randam jo kancak ka nyo abuih, sakariang-kariang aia dalam kancak nan Sutan ka galak juo nyo Tuan. Kok Sutan malah wakatu itu indak guno den etong lai, indak tabilang lamo bana tumpak kapado Sutan tadi. Maalun nan Sutan Asril indak tabado doh pasakitan, indak tabado panangguangan ruponyo nan Sutan wakatu itu. Sadang inyo manangguang caro itu, kito tinggakan jaleh sajo, kito masuakkan ka pinjaro racun. Indak talok dimakan api, indak talok dimakan abuih, lah nyo abuih jo kancak gadang, nyo antakan ka pinjaro racun. Nyo tahan di dalam pinjaro racun, tangan bakabek ka balakang, kaki dirantai kaduonyo. Alah talatak dalam pinjaro racun, alah sahari duo ari kito tinggaan soal itu, tabilang bungo satangkai. Saminggu suami indak pulang, ati si Upiak tak sanang lai. Atinyo tak elok lai awak di dalam barek lauik. Ari nan sadang tangah malam ado wakatu kutikonyo. Ari nan sadang tangah malam maniang, tadanga anak ketek ka manangih, takajuik si Upiak samo sorang. Anak di ma ko lah nan manangih? Anak sia nan manangih samalam iko? Antah harawa nan lah tibo, antah ubilih ka manggoda. Nyo danga bana jaleh-jaleh, kironyo anak kanduang inyo, anaknyo dalam kanduangan. Apo kato tangih anaknyo, "O mande jo den di mande, mande jan manangih ateh rumah. Indak ka tajapuik doh mande rang nan jauah, indak tabongka batang tarandam, barangkek mande malam kini. Ka mano kareh ayun nampu kaki, carilah bapak kanduang ambo, bapak di dalam pasakitan lah dek kanduang." Alah nyo danga di mande kanduangnyo nan banamo Puti Bungo Satangkai, lah jaleh baso anak dalam rahim inyo nan bakato sabantuak itu. Onde nak kanduang dalam rahim bundo lah kironyo nan mangecek, balun tantu jantan batinonyo. Manangih Puti Bungo Satangkai, ya Allah, Tuanku Rabi bakudo lalu ka Jambangan. Tuan kanduang ai, di ma kini ambo co iko batinggakan, baitu bana katonyo kini. Manangih si Upiak Bungo Satangkai, tapaso di keadaan bajalan kaki tangah malam, ujan nan sadang labek bana nak ei. Sadang dek inyo Bungo Satangkai bajalan di ari samalam tu, kiro-kiro ari tangah malam, ujan labek indak tabado. Antah karamat anak inyo, co itu labeknyo ujan satitiak indak kanai ri. Co itu bana malanyo kini, satitiak nan indak kanai rinai, baitu bana parasaian. Lah bajalan di malam itu, namun bajalan taruih juo di ei. Bajalan inyo taruih juo, lambek di lamo di bajalan, dek jauah basarang ampia lah tibo juo nan ka nyo tuju. Ari badarok siang juo, ari siang kito bilangkan, tumpak dek inyo Bungo Satangkai agak sajo ari siang tu. Badan batambah litak juo, batambah litak bajalan, baitu bana malanyo kini, sadangkan inyo sakutiko ruponyo nan anak dalam rahim mandenyo, sinan kan anak tau bana, tau bana di susah mande, tau juo di payah mande. O mande, malah dangakan bana kini, co iko di nde kanduang, barantilah kito di siko dolu, caliak di mande kiri jo kanan, suok jo kida dipandangi, layokkan pandang nan jauah, tukiakkan pandang nan ampia, caliaklah batang jawi-jawi. Dipandang lah batu ampak putiah, di sinan ado anak aia, di sinan lah mandeh dolu ka basanda, duduak bajuntai ateh batu, nak lapeh litak mandeh kanduang, itu lai sanang ati mandeh-mandeh. Alah ka sanang ati mandeh, itu bana katonyo kini, kato sampai samaso itu. Alah lah duduak malah si Upiak tadi, duduak bajuntai ateh batu, dibuwah malah jawi-jawi, di ateh batu ampak putiah, sato bajuntai ateh batu. Maranai kaciak tinggi ari, paneh bajadi ranai tibo, malatuih bunyi patuih tonggak, baitu bana malah kini. Bakulik alang di udaro, sato tajadi nan co itu, lah lahia anak kaduo, co itu bana malah kini, dicaliak anak lah diiri. Lalaki, lalaki. Sato dicaliak anak malah laki-laki, dipandang bana jaleh-jaleh, kironyo ndak paralu doh lai ka dipiliah-piliah, indak paralu ka dicari lai. Dipandang bana anak di si Upiak Putiah Bungo Satangkai, namo lah tadiri maso itu, namonyo bao dari rahimnyo. Dari rahim mandeh kanduangnyo sudah tapancang malah namonyo kini, samo tadiri jo badannyo. Indak paralu namo ka dicari, dicaliak merek di badannyo, dibaco namo nan tatulis banamo Sutan Saera Alam di. Tumpak di Sutan malah Saera Alam den bilang samaso itu. Bakatolah Sutan Saera Alam kabake malah mandeh kanduang, kini co iko lah di mandeh. Tingga nan ambo dalam rimbo, barangkeklah mandeh kini-kini, carilah ayah lah ndeh kanduang. Oh, badan diri. Antah di ma kini nan ayah kanduang, itu bana katonyo kini. Manjawab sinan malah nak mandehnyo, onde nak kanduang Sutan Saera Alam, dak rila dek nak ei. Badan bacang arei, oh, nak kanduang ei, nak kanduang ei. Onde nak ei. Tadi banang yuang lai kaduo, balun bajariah payah mandeh, balun tampak badan nan nyato. Ka tingga Sutan dalam rimbo, maalu rimbo sagadang iko. Antah biruang nan ka tibo, antah arimau dek yuang nan ka mamakan nak kanduang, iyo nak kanduang. Kok lai ibo mandeh di ambo, kok lai sayang di Sutan Saera Alam, tinggaan lah ambo di rimbo ko, tapi kok tak ibo mandeh di ambo, kok tak sayang ka bapak ambo. Unian ambo di siko, cek itu bana katonyo kini, dek mandanga kato nak kanduang, tapaso anak ditinggaan, dibuah ikan, dibuah jawi-jawi gadang. Lah diayun anak didendangkan, no lalok lah nak kanduang lalok, ibu ka pai ka barangkek, mandeh ka pai cari ayah, elok-elok tingga di rimbo, capek-capek lah nak kanduang gadang. Kato sampai mandehnyo pai, salangkah lah duo langkah, cukuik katigo baliak juo, tabayang anak maso itu. Tabayang anak malah kini, babaliak malah nyo lai, sato babaliak Sutan lah bakato, kok tak sayang mandeh di ambo, kok tak ibo di ayah ambo. Unian ambo di siko, kato sampai tapaso pai di Tapaso lah pai malah kini, itu bana samaso itu, indak guno dirantang lai, tumpak kapado malah Sutan tadi. Nan Sutan lah tingga malah maso itu, babuai di buah rumpun jawi-jawi, nan mandeh kini ka bajalan manuju kampuang Rajo Angek Garang mancari suami maso itu. Cek itu bana malahnyo kini, dak guno dirantang lamo, tumpak kapado malah badan Sutan, den etong sakutiko itu, mandeh pai Sutan lah tingga. Allah Ta'ala kayo sungguah, Tuhan nan sadang manggarakkan, tibo harimau malah mambuaikan, tibo siamang mandendangkan, tibo baruak mancari makan, baitu bana samaso itu, lah nyo buai, lah nyo mayun, nyo dendangkan, makan buyuang lah banyak pulo, nan co itu di dalam rimbo. Urang kiramat lah ka namonyo, binatang rimbo taluak sajo, bakeh-bakeh lah Sutan tadi, indak talok malawan Sutan, bia coa gadang binatang, inyo bi tunduak daripado Sutan. Co itu bana malahnyo kini, tumpak kapado Sutan tadi, ruponyo malah sadang babuai. Indak lamo sasudah itu, sadang diayun malah nan di baruak, sadang dibuai di harimau, maalun siamang lamak dendangnyo. Tajatuah malah inyo Sutan tadi, lah putuih tali buaian, tajatuah ka dalam aia. Di dakek batu ampah putiah, satonyo jatuah masuak aia, tibo sakali pauni kayu gadang, pauni batang jawi-jawi. Binatang lari saluruhnyo, Sutan bagoliang samo sorang, tibo malah si Rajo Jin, nan pauni kayu nan gadang. Galak tabahak mamandangi, nyo caliak Sutan nan ketek, susun kaki kaduonyo, nyo lacuikkan ka batu ampah putiah, tabik api tibo di batu, badan batambah gadangnyo. Co itu bana malahnyo kini, nyo lambuikkan malah ka sandi malah, itu bana katonyo kini, bagoyak sandi kayu gadang, baitu bana malah kini, ampia tabongke urek tunggang. Co itu bana malah ka karenyo, mahariak Sutan hanyo lai, sadang inyo lai Sutan maso itu, maklun Sutan Sair Alam, iyo anak di Sutan Asril, indak guno dirantang lamo, indak tabilang lamo lai. Inyo lakekkan malah kain panjang nan tadi, iyo ka tali buaiannyo, di sinan kainnyo paserong, den bilang samaso itu. Tumpak kapado malah Sutan Sair Alam, sadang nyo kaja di Rajo Jin, ado kitab ketek di dadonyo, nyo bao sajak di rahimnyo. Nyo kambangkan nan kitab ketek di dadonyo, sato tampak di Rajo Jin, tabang ambua si Rajo Jin, ilang dak tantu karanonyo, Sutan lah tingga samoso. Urang lah di Lah tingga Sutan sandirian, badan batambah gadang juo, lakek lah kainnyo nan salai. Mulai bajalan malah Sutan Sair Alam, nyo tampuah ilalang maso itu. Lah nyo turuik jalan, lah nyo nan rancak, lah taruih manuju kampuang Rajo Angek Garang. Co itu bana malah nyo kini, den bilang samaso itu, tumpak ka Sutan tajalekan. Kito bilang bana jaleh-jaleh, ruponyo di Rajo Angek Garang. Urang tasabuik bana di sinan, kito etongkan sakutiko, nan banamo malah nan Sutan Sair Alam. Dahulu tibo di mandenyo, mangko dahulu tibo di Rajo malah Angek Garang, mangko tibo di kampuang tu inyo dahulu bajalan indak tatagun-tagun. Kok mande Sutan Sair Alam salangkah malah nyo bajalan, sabuah ratok jo tangih, co itu bana malah kini. Di ma lo jalan ka barasuah, dahulu tibo Sutan Sair Alam di galanggang nan sada rami di Di galanggang nan sada rami itu bana katonyo kini, den bilang bana jaleh-jaleh, tumpak kapado badan inyo. Nan banamo malah Sutan Sair Alam, satonyo tibo nan di sinan. Bakato Sutan Sair Alam, ma di rajo urang di siko, kini co iko lah di rajo, tumpak kapado badan diri. Ambo ado nan ambo cari, itu bana katonyo kini, den bilang malah nan Rajo Angek Garang, kalau ka sinan malah pai jalan, tak ado dayuang nan ka dicari. Di siko malah kalau urang baru tibo, kandangnyo ado spesial, tampeknyo ado tampek lalok, co itu bana kato inyo, kini co iko diang buyuang. Nyo gorekan ka anak buah, ma kalian nan basamo, tolonglah talo paja ko kini, co itu bana katonyo kini, maalun malah dubalangnyo, dubalang nan paliang bagak, nyo cabuik padang si jinawi. Nyo cabuik padang se jinawi, padang jinawi molah nan nyo cabuik, padangnyo indak laweh bana, laweh saketek molah dari bilah. Indak guno dirantang lamo, dipacah-pacah langkah tigo, dielo suruik bak batanam jambak jambo kenco basiang, co itu bana katonyo kini ka nyo pancuang Sutan Sair Alam, maalun Sutan Sair Alam, mambirunguik mancaliak padang. Sanang ati mancaliak padang, padang ka tibo di sonsongnyo, sato tibo padang di kaniang, balakak tibo di kaniangnyo. Bunyi manggado bawak mati, bunyi manokok pinang karang, mauyi umpalu begu baguluang, padang ka puntiangnyo mahariak Sutan Sair Alam, co iko yuang nan santiang padang, co iko kancang ka malambuik. Co itu bana malahnyo kini, ati urang tantu batambah berang, ciek pai duo nan datang, duo pai ampek nan tibo, co itu bana lawan nan datang. Dek payah juo urang ka manangkis, urang karamat ko barangkali pandai lai nyo ka maatur, diambiaknyo si jalo basi, sato nyo ambiak jalo basi, nyo jalo Sutan Sair Alam, nyo kabek kaki jo tangan, nyo bao ka pinjaro racun. Lah nyo bao ka pinjaro racun, tampek sabuah jo ayahnyo, samo sakamar jo ayahnyo, samo lah ka ngabek lah dek kanduang. Lah kaki jo tangan tuan. Lai bakabek kaki jo tangan, co itu bana bapak jo anaknyo, sakamar bana rang tampek kito tinggaan maso itu. Kito bilang malah Puti Bungo Satangkai. Sadang inyo Puti Bungo Satangkai lah tibo pulo di kampuang tu. Sato tampak Puti Bungo Satangkai gadang sakali ati rajo di ei. Lah gadang pulo ati rajo mancaliak inyo, malah lah sanang kini, indaknyo ado barek lauik lah datang inyo, rancak bana bakato sinan malah si Upiak kini, co iko malah di rajo siko ambo ka lalu lalang sajo. Ambo nan indak tingga di siko, ambo nan indak ka baranti. Bakato rajo di sinan, onde dek kanduang Puti Bungo Satangkai, lah kamari adiak tak lo singgah, apo tujuan dalam ati? Kini co iko malah di tuan, kok namuah bana ambo singgah kini, danga di tuan sipat ambo, kalau sipat di kami tuan, tantu di tuan kanduang, kok rajo malah nan datang, tantunyo Puti ka mananti, kok Puti malah nan datang, tantunyo Sutan ka mananti. Sabalun malah kito kawin, ado andak urang nan ka maladani, co itu bana katonyo kini, kok itu malah nan adiak pintak, lai kandak balaku sajo, nan pintak ka babulian juo. Sorang adiak mintak duo dapek, di siko ado sutan baduo, kanai tawan malah kaduonyo, nan sorang malah inyo tu kan dapek, dapek dijarek dari ateh kudo, nan sorang datang kamari. Samo karehnyo kaduonyo, urang usali kaduonyo, co itu bana katonyo kini, kok itu malah nan tuan bilang, pai japuik sutan dahulu, buliah ambo tingga di siko, kok tak ado sutan nan mananti. Puti ndak bisa lai tingga siko, itu bana katonyo kini, kato sampai samaso itu, nan den bilang kan jaleh-jaleh. Kini co iko malah sabananyo, tumpak ka badan malah diri ambo, alah ka sanang ati tuan, kato sampai rajo mamarentah, kini co iko di dubalang. Pailah japuik malah inyo kini, nan sutan dalam tahanan baduo, sutan sakamar kini, bukaklah kabek kakinyo, bukaklah kabek tangan inyo, co itu katonyo kini, baolah, baolah bendi pambaonyo. Nak samo sanang paratian, baolah inyo datang kamari, kan iyo duduakkan di ustano, paladani tunangan rajo, itu bana katonyo kini. Mandanga kato caro itu, barangkek dubalang tadi, indak tabado sanang ati, tunangan rajo nan lah tibo, ado balang lah bagadang ati, mungkin galanggang rami bana, batambah rami di nan sudah, tunangan rajo nan lah tibo, ado japuik sutan di dalam, di dalam lah pinjaro racun, nak lah ka sanang di dalam ati, ka paladani Puti datang tuan. Co itu bana malahnyo kini, indak guno dirantang lai, indak tobilang lamo bana, batumpak di badan diri sutan. Alah nyo bukak kunci pinjaro, kan iyo di dubalang nan barampek, dilapehkan kabek kaki jo tangan. Kalualah Sutan Malak Asril tadi, sarato jo Sutan Sair Alam, nyo tuju jalan nan tabantang. Alah nyo masuak-masuak bendi, nyo antakan Malak ka ustano rajo, lah tibo di tampek rajo, sato bagandiang Malak jo Puti, alah sanang ati lai rajo. Bagandiang urang tahanan, kan iyo jo tunangan rajo, itu bana keceknyo kini. Sato lah duduak Malak inyo si Buyuang, iyo kan inyo Sutan Asril, manangih sinan Puti bungo satangkai, tapi di muluik indak takaton, tacaliak anak sakutiko. Samo tak tahu di anaknyo, anak lai tahu di mandeh, anak lai tahu di bapak, co itu bana malahnyo kini. Iyo lai ragu bapak jo mandeh, iyo lun patuik anak sagadang iko alah. Co itu bana malahnyo kini, ka den bilang samaso itu, batumpak kapado Sutan Maalun nan Sutan Asril. Manangih juo dalam ati, mancaliak si Upiak Puti bungo satangkai, nan si Upiak manangih juo, mancaliak parasaian suaminyo. Aia mato badareh-dareh, nan bak maniak putuih talinyo, nan bak intan putuih pangarang, jatuah ciek, jatuah duo, aia mato inyo tu kini, baitu bana nyo jalehkan. Ari alah badarok juo, bakato sinan Puti Bungo Satangkai, o rajo dangakan bana, bajanji ambo saminggu tapek, kito buliah kawin sudah itu. Nan ambo malah ka kawin, iyo jo rajo rang di siko, tantu maladani tamu sorang jo baduo, ambo buek kue buatan ambo sandiri. Kapandaian ambo bao di nagari, co itu bana kato si Upiak, kok itu kato Diak Kanduang, insya Allah tarimo kasih, diam di anjuang adiak malah saminggu tu. Diam di anjuang malah sari-sari, kok itu nan kecek tuan, iyo itu juo pintak ambo, buek di ari saminggu ko, bialah kami ateh anjuang batigo, ambo jo Sutan nan baduo ko. Sutan baduo malah ambo sorang, iyo diam di anjuang paranginan, ka mambuek malah kue nan patuik, co itu bana katonyo kini, buatan malah nagari ambo. Nak tau malah tuan dirasonyo, kato sampai rajo lah sanang, kok itu nan kecek Diak Kanduang lah sanang rasonyo ati ambo nanti ari saminggu ko, tapaso Sutan nan baduo pai jo inyo si Upiak tu. Co itu bana malahnyo kini, den bilang samaso itu, batumpak kapado urang mudo tu, cukuik di ari nan saminggu, lah sudah kue di si Upiak Bungo Satangkai. Nan nyo buek kue malahnyo kini, pakai racun kue nyo buek, co itu bana sakutiko, samaso malah rajo dahulu. Lah sudah kue nyo buek pakai racun, baitu bana kecek inyo, tumpak ka badan diri rajo, indaknyo tau rajo kini. Dek karano samacam itu, lah tibo ari malah yo paralatan, lah tibo maso wakatunyo ka kawin rajo malah kecek inyo, lah tau urang nagari. Rang kampuang hadir saluruhnyo, gadang ketek tuo jo mudo, baitu bana malah kini, alah lah datang urang banyak, indak tabado banyak manusio, ari nan sadang pagi ari. Ari nan sadang pagi ari, lah tibo kue nyo idangkan, agak sadulang kue pakai racun, sadulang nan tak pakai racun, jo aia sacerek pulo, sacerek aia pakai racun, sacerek aia nan barasiah. Dulang nan rancak malah nan pakai racun, dulang indak nan rancak tak pakai racun, baitu bana lah Diak Kanduang. Kapandaian lai.